Cihazınızın tamire mi ihtiyacı var? Ücretsiz teşhis sunuyoruz. Kapınıza kadar alıyor ve teslim ediyoruz, telefon veya seyahat gerekmez. Tamir öncesi size fiyat teklifi gönderiyoruz ve sadece onayladıktan sonra devam ediyoruz. Kolay, şeffaf ve profesyonel. Link açıklamada. Dyson V10 vakumunuzun gatillosunu değiştirmek için öncelikle gerekli aletleri hazırlamanız gerekiyor. İhtiyacınız olan aletler arasında bir T10 tornavida, bir ince uçlu tornavida ve bir temizlik fırçası bulunmaktadır. İlk adım olarak, vakumunuzu kapatmayı ve fişini prizden çekmeyi unutmayın. Gatillo değişimi sırasında dikkat etmeniz gereken ilk şey, vakumun dış yüzeyini iyice temizlemektir. Temizlik fırçasını kullanarak, vakumun iç kısmındaki toz ve kalıntıları temizleyin. İşlem sırasında daha iyi bir görünüm sağlar. Şimdi, T10 tornavidanızı alarak vakumun arka kısmındaki vidaları sökmeye başlayabilirsiniz. Vidaları çıkarırken, kaybetmemek için bir kapta saklayın. Eğer bunun çok zor olduğunu düşünüyorsanız, evden alın ve teslimat hizmeti sunduğumuzu unutmayın. İşlemi sizin için çok daha kolay hale getirebilir. Vidaları çıkardıktan sonra, vakumun arka kapağını nazikçe kaldırın. O aşamada, eski gatilloyu göreceksiniz. Gatilloyu çıkarmak için, ince uçlu tornavidayı kullanarak bağlı olduğu klipsleri dikkatlice açın. Klipslerin zarar görmemesi için nazik olun. Yeni gatilloyu yerleştirirken, eski gatilloyu çıkardığınız yerin tam yerine oturduğundan emin olun. Klipsleri dikkatlice yerine oturtarak, yeni gatillonun yerine sabitlenmesini sağlayın. Eğer işlem sırasında herhangi bir sorunla karşılaşırsanız, tamir öncesi fiyat teklifi alabileceğinizi hatırlatmak isterim. Son olarak, arka kapağı tekrar yerine yerleştirip, T10 tornavidanızı kullanarak vidaları sıkıca yerleştirin. Vidaları çok sıkmaktan kaçının, bu, kapağın zarar görmesine neden olabilir. Tüm bu adımları tamamladıktan sonra, Dyson V10 ununuzu test etmeyi unutmayın. Eğer her şey düzgün çalışıyorsa, işlem başarılı olmuştur. Cihazınızın tamire mi ihtiyacı var? Ücretsiz teşhis sunuyoruz. Kapınıza kadar alıyor ve teslim ediyoruz, telefon veya seyahat gerekmez. Tamir öncesi size fiyat teklifi gönderiyoruz ve sadece onayladıktan sonra devam ediyoruz. Kolay, şeffaf ve profesyonel. Link açıklamada.